Tervist, mina olen Kaido Igri kohvikust ja täna õpetan ma teile, kuidas teha kiiresti koduseid müslibatoone. Siin on mul erinevad koostisosad, tatlid, banaan, gluteenivabad kaerahelbed, kahte värvi seesamiseemned, kokoselbed ja natuke soola. Esimese asjana võtangi banaani, teen selle kahvliga pudruks. See on vaja teha lihtsalt kõik siukseks ühtlaseks massiks, sest see on see, mis müslibatooni koos hoiab ja jätab talle siukse mõnusa kergelt nätske tekstuuri. Siis lisan ma siia kokoselbed, seesamiseemned, tsipake soola ja tatlid hakkin ma natuke väiksemaks, umbes selliseks rosina suuruseks, et oleks süües nagu piisavalt mõnus hambal. Siis segan ma need komponendid omavahel kokku ja kaerahelbed lisan kõige lõpus, kuna mina kasutan gluteenivabu kaerahelbeid, mis hästi kergesti lähevad siukseks pudruks ja kui neid liiga palju segada, siis lõpuks ei ole seda kaerahelbe tekstuuri väga siin batoonises tunda. Ja seda nagu kõike muud toidu juures on väga hea teha kätega. Selleks ma panen kätte kindad. Lihtsalt muljun selle kõik läbi. Tuleks siuke ühtlane tekstuur. Kellele meeldib, võib siia lisada väikse teelusikatäie kakaod, mis annab sellise pruuni varjundi ja kerge kakao kõrvalmaitse. Kui tainas on saavutanud sellise tekstuuri, et teda saab nagu vabalt vormida käe vahel siukseks palliks, siis on ta valmis ja saame panna ta ahjuplaadile. Ahjuplaadi peal ma teen ta lihtsalt ristküliku kujuliseks, et hiljem saaks siit lõigata ilusud batoonid. Ja nüüd läheb müslibatoon ahju, umbes 220 graadiga ja 10 minutiks. Nii, müsli sai mul valmis ja lõikan sukesteks ilusateks batoonikesteks. Valma! Ja nii lihtne see oligi. Mina isiklikult kodustan seda tavaliselt natuke suurema koguse ja säilitan seda sügavkülmas, sest see on täpselt selline snack, et kui ma sõidan autoga linnast välja, siis ma viskan paar tükki endale nagu tee peale kaasa. See on hea süüa, annab palju energiat ja kindlasti meeldib see väga ka lastele. Head isu!